Bapa si ni Surga, si tandai kami arah AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu ras perkuah ateNdu, enggo temanindu kegeluhen kami i bas sada wari enda, seh maka kami lit i bas keadaan sehat-sehat, bage pe mejuah-juah. Ate kami i bas wari enda ngelakoken kebaktin, e maka mindo kami gelah kuasain pusuh peraten kami, gelah banci erdalan kebaktin enda alu mehuli. Bage pe pasu-pasundu kami kerina si ertugas, gelah ngasup kami dalankenca alu mehuli. Bage pe la tupa kami ertoto, kerna kemahenndu liturgis kami, bage pe pendeta kami si ngelai katandu. Pasu-pasundu ia ras petetapndu ukurna, gelah ngasup ia nuriken katandu. Bage pe, Tuhan, la lupa kami ertoto kerina kami si enggo ertugas, enda pe tetap pasu-pasundu kami. Bagem, Tuhan, serahken kami kebaktin kami mulai pemena nari seh ku pendungina. I bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Mari dage ersikap kita i bas menaken kebaktinta guna sijaga kebadian ibadahta, si mengganggu kebaktinta banci pe sementara si nonaktifken HP-ta. Si pertama lebe, kata pengalo-ngalo ras momo. Turang dingen senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerinana. Man bandu kekelengen kami si sekalenda erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah i bas kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina perpulungen. Mari dage i bas bena kebaktin enda, sidengkehken momo kerna rencana pelayan gerejata i bas wari-wari si reh enda. Momo man banta, i bas Minggu 13 April tahun 2025. Piga-piga jenda imomoken kami, selebihna kari banci sinin i bas lembaran momota. E maka si pertama, kerna momo runggun, i bas minggu enda kari kita enggo bengket ku bas minggu-minggu kerna Paskah, ibenaken kari lebe i bas Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, bage pe Sabtu Pengarapen, seh ku bas Paskah si pertama ras si peduaken. Man kerina perpulungen Tuhan, iajuk kami, rikutken kerina kalender gerejata enda, mari dage sinin kegiatan-kegiatan sinin laksanaken kita, termasuk kita sinehken lagu pujin, gelah ersikap kita i bas minggu-minggu kerna Paskah enda. Si peduaken, mari ertoto kita kerna pelaksanaan sidang sinode si laksanaken 23 seh 30 April 2025, gelah banci erdalan alu mehuli, jenari pe terpuji gelar Tuhan arah sinode enda pe banci pe ndatken keputusen-keputusen si banci pe nambahi kemalemen ate man kerina perpulungen Tuhan. Kekelengen Tuhan, momo berikutna kerna persembahen pengataken bujur bage pe persembahen persepuluhen banci sinin i bas lembaran momota, bage pe i bas runggun gereja, kami nehken selamat ulang tahun man kerina perpulungen Tuhan si perulang tahun sada minggu enda. Tuhan si masu-masu kam kerinana. Bagenda me momo man banta, gelah banci pe lebih lengkapna sinin i bas lembaran momonta. Tuhan si masu-masu gerejana. Kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Palmarum, e me minggu si mabai kita ngingetken Tuhan Jesus bengket ku Jerusalem alu ngersak kelede. E tandana maka kerehenNa maba dame. Kalak si nterem ngalo-ngalo Ia dingen ersurak, "Hosanna, si ertina bereken kehamaten man bana si reh i bas gelar Dibata. Ate Jesus gelah sitandai Ia si mbebasken manusia i bas iketen kuasa dosa nari. Mari dage sipesikap dirinta guna ngelai Tuhan si meteruk ukur, si maba keterkelinen man manusia. Alu mehamat iundang kami perpulungen radu ras kita tedis kerinana. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 491, ayat 1 seh si peteluken, ibabai musik bage pe song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa si mada kegeluhen tinepana, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si tetap nampati manusia i bas kerina kegeluhenna, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi manusia ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Reh me Ia kerina dingen rende ersurak i Deleng Sion. Senang iakapNa ngenanami pemerengKu. Kubereken man baNa gandum, anggur ras minak saitun, rarasen biri-biri ras lembu. Iadesken peken si la kurang lau kai pe atena lit. Jeremia 31 ayat 12. Mari radu ras kita muji Tuhan alu rende Kitab Ende-endenta nomor 140 ayat 1 seh 3. Pengakun dosa. Dibatanta enggo reh nelamatken kita i bas kuasa dosa nari. Ade sitare ku bas pusuhta, kuga nge ketutusenta ngakuken Jesus jadi Raja ras Juru Selamatta? Ngaku kami, Tuhan, Megati kal pengakun kami, langa sendalanen ras perukuren bage pe perbahanen kami. Megati denga pemeteh si iberekenNdu doni enda, jadi Raja si ngaturken kegeluhen kami. O Tuhan, alemi kal kami. Ieteh Dibata kap, maka erbaleng kal gegeh ras kepentarenta guna ngaturken kegeluhenta. E maka reh Ia jadi Raja si mabai manusia ndalani kegeluhen si mehuli. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami irintak sora-sora doni, guna majekken kinirajan kami. Sura-suraNdu enggo tambur ibahan sura-sura kami. O Tuhan, alemi kal kami. Sampatilah kami, o Tuhan, gelah ngasup kami ngidah sura-suraNdu reh ndahi kami ku doni enda. Mari, tole siakuken dosanta arah ende-endenta. Kitap Ende-enden nomor 19, ayat 1 seh 3. Berita pengalemi dosa. Asa bancina iundang kami kam perpulung tedis bas inganndu. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Malem me ateta, sebab enggo ialemi Dibata dosanta. E maka sipuji Ia arah ende-endenta, Kitap Ende-enden nomor 203 ayat 2 ras. banci kam kundul. Genduari seh me kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, i bas Sakaria 9 ayat 9 seh 10. I jenda kami kari ngogeken ayat 9, kam kerina perpulungen ngaloisa ngoge ayat 10. Raja si nandangi reh. Ersuraklah, ersuraklah, o anak kuta Sion! Ersuraklah meriah, o kalak Jerusalem! Nehenlah, rajandu reh ndahi kam. Ia dem kemulian, dem kemenangen. Tapi meteruk ukurna, ia reh ngersak kelede, kelede si nguda denga e me anak indung kelede. Nina Tuhan man bangsaNa, "Kusasapken me gereta perang i Israel nari, bage ka pe kerina kuda i Jerusalem nari. Panah si ipake i bas perang Kukernepken seh keri. Rajandu e mperdameken bangsa-bangsa. I lawit nari seh ku lawit iperentahkenna kerina. Mulai i Lau Eprat nari seh ku tampuk doni enda." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Hosiana. Hosiana, Hosiana, Hosiana. Guna ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bapa kami si Mada Kuasa, si erkeleng ate man kami, bujur Tuhan, i bas Kam enggo nemani kami mentasi wari-wari, seh kami i bas paksa enda mejuah-juah. Pakeken kami kesempaten enda guna beribadah. Kam mereken pasu-pasuNdu, mereken KataNdu si jadi kebenaren i bas geluh kami, dingen pakeNdu kemahenNdu nehken KataNdu, gelah KataNdu enda ipeseh alu payo, guna mabai kami ku bas kegeluhen si terulin. Dingen terpujilah Kam rasa lalap seh rasa lalap, reh kami erpengendes man baNdu, i bas Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbah i bas minggu enda enggo itetapken e me kap ibuat i bas kitab Injil Matius pasal 21 ayat 1 seh ayat 11. Nina isuratken bagenda, "Kenca Jesus ras ajar-ajarNa seh i Betpage i Uruk Seton, enggo ndeher ku Jerusalem, isuruh Jesus dua kalak ajar-ajarNa leben, nina, 'To lawes ku kuta si arah leben duah, kenca seh kam ku bas kuta e idapetindu kari sada kalde tambat dingen anakna deherken ia. Osari nalina jenari tegu duana ku jenda, adi lit kalak nungkun nindulah perlu Tuhan. Kenca bage nindu minter nge kari ipelepasna kalde e ibabandu.' Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah nabi nina, 'Katakenlah man kota Sion, genduari reh rajandu ndahi kam, meteruk ukurna iersakna kalde, anak kalde si nguda denga.'" Jenari lawes ajar-ajar ndai idalankenna kai si enggo ikataken Jesus man bana. Iteguna kalde e ras anakna, Kenca ikimbangken ajar-ajar e uis i gurung kalde ndai, kenca bage maka iersak Jesus. Kalak si nterem kimbangken uisna i dalan, lit ka deba itektekna lambe jenari iamparkenna i dalan. Kalak si nterem si erdalan arah lebe Jesus ras arah pudina ersurak-surak nina, "Pujin man Anak Daud, ipasu-pasu Dibata Ia si reh i bas gelar Tuhan, pujilah Dibata." Kenca bengket Jesus ku bas kota Jerusalem, guntar belang-belang kota e. Nungkun anak kota e nina, "Ise kin Ia?" Erjabap kalak si nterem e, "Enda kap Jesus, nabi i kuta Nasaret, daerah Galilea nari." Mejuah-juah man banta kerina, minggu sendah, e me Minggu Pasion si pepituken, si nigelari Minggu Palmarum, Minggu Palma, ntah pe Minggu Palem. Palem enda ertina lambe. Lambe enda simbol kemenangen. Lit gereja i bas Minggu Palmarum enda, ihiasna gerejana alu daun palem ntah pe lambe. Jenari jemaat e pe lit deba maba daun palem, ngataken maka minggu enda e me kap Minggu Palmarum. Minggu Palmarum enda e me minggu si terakhir ope Jesus isalibken. Minggu terakhir ope denga Paskah. Berarti Minggu Palmarum enda mengenang Jesus ope Ia ipakuken masuk Ia ku kuta Jerusalem. I bas Ia ku kuta Jerusalem ngeresak kalde. Engkai maka kalde? Sebab kalde enda bagi si inubuatken i bas kitab Sakaria, 580 tahun ope denga Jesus ku Jerusalem enda enggo leben inubuatken. E maka, kai si nibahan Jesus enda penggenapan nubuat Sakaria. Ku Jerusalem Jesus alu ngeresak kalde. Janah isambut oleh jelma si nterem secara luar biasa, lit si ngkimbangken uisna i bas dalan, lit si nektek lambe, arah lebe ras arah pudi Jesus ersurak-surak alu ngataken, "Hosanna, Hosanna! Ipasu-pasulah Ia si reh i bas Tuhan nari. Pujilah Dibata!" Luar biasa sambuten kalak si nterem. Tapi motivasi jelma si nterem keliru. Sebab motivasi jelma si nterem kerehen Jesus e disambut oleh kalak Jerusalem sebagai raja duniawi. Sebab akap kalak si nterem Jesus e, e mekapken pemimpin politik si banci ngelepasken kalak Israel i bas penjajahen Romawi nari. Si banci iarapken Jesus e maba kemakmuran. Konsep kalak Jahudi tentang Mesias si ipadanken memerdekaken dari penjajah, membawa kemakmuran man kalak Jerusalem. Sebab Jesus e layak diangkat menjadi raja, erkite-kiteken tanda-tanda sengget si nilakokenna. Tindakan-tindakan si la biasa ilakoken kalak, e makana pengakap kalak Jerusalem banci iarapken mensejahterakan kita kerinana. Banci Jesus e memakmurkan, erkite-kiteken Ia kalak si ngasup menanggulangi segala masalah. Sebab masalah si man hadapen jelma soal pangan inemen. Idahna Yesus sanggup memberi makan 5.000 orang dua ikan besur 5.000 i bakas 12 sumpit, itu hal yang luar biasa. Si mbiar ka manusia e mekapken bencana alam, tapi ternyata dikuasai oleh Yesus. Erkiteken Jesus banci ipesinekna galumbang, ipejenengna angin kaling sungsung, itu sada tindakan si luar biasa. Pepalemna pinakit, setan ipelawesna, kalak mate pegeluhna, si e kerina jadi faktor ngangkatken Jesus menjadi penguasa, ntah pe jadi raja doni enda. Jadi kalak si nterem erpengakap bahwa Jesus e reh bagi sekalak raja ngersak kuda, ajar-ajarna pe ndatasi gereta perang. Bagem situhuna pengakap kalak Jerusalem. Tapi ternyata kelede iresak Yesus. Kelede ndai pe kelede betina, la kabo kelede jantan. Jadi enda sada hal si mengecewakan situhuna man kalak Jerusalem tupung ia ngalo-ngalosa. Sebab labo iantusina bahwa Yesus e sebagai Juru Selamat. Ia ngantusi kerehen Jesus e hanya sekedar raja si ngelepasken ia i bas penjajahen nari. Kelede enda merupakan sada binatang, hewan si ncidahken labo banci terandalken untuk perang. Labo terandalken guna ncidahken gambaren kekuatan, sebab ia erdalan tunduk. Enda ncidahken meteruk ukur. Kelede enda berjalan lambat, tapi pasti. Kelede enda kelebihenna menghafal jalan si enggo pernah idalanina. E makana jatuh pada lobang yang sama, e situhuna kelede jarang terjadi. Sebab engkai? Erkiteken dia benar-benar sensitif i bas ia enggo terjadi jatuh. E maka rusur ikuanken kalak kelede ntah pe unta labo ndabuh i bas lobang yang sama. Tapi manusia enda rusur ndabuh i bas lobang yang sama. Tapi kalak si nterem labo iangkana, sabap labo ietehna bahwa Yesus e reh sebagai Raja di atas segala raja. Yesus e reh bagi Raja si membawa dame, e maka alu meteruk ukur. Berbeda ras konsep kalak Jahudi Israel, raja si idambakenna e mekapken raja si perkasa, si mampu mengubah nasib Jerusalem. Si niarapkenna e mekapken pemimpin politik si ngelepasken ia i bas penjajahen nari. Jadi kalak Jerusalem la terbuka matana ngidah ise kin situhuna Jesus. Mungkin jadi terlalu mberlang matana ngidah mujizat-mujizat si pernah lakoken Jesus, seh makana ia buta mata melihat Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Kalak Jerusalem la payo motivasina i bas ngalo-ngalo Jesus. Si la kenca payo motivasina, situhuna enda labo terpertahanken dekah. Akan berubah cepat. E maka sidah kalak Jerusalem, "Hosanna, Hosanna!" Piga-piga wari nari, "Salibken ia, salibken ia!" Terjadi begitu cepat perubahan i bas kalak Jerusalem enda erkiteken motivasina ngalo-ngalo Yesus lenga tepat. Karpet merah untuk Jesus berubah menjadi mata merah melihat Jesus erkite-kiteken la bagi sura-sura kalak Israel. Balik gagang kalak Israel erkiteken motivasinya tidak benar. Aku labo kueteh piga persen nge anggota GBKP enda enggo benar motivasina jadi kalak Kristen. Labo kueteh persentasena piga persen nge pertua diaken ras pandita enggo benar motivasina jadi serayan Tuhan. Labo sieteh kal situhuna. Kai motivasi jadi serayan? Kai motivasi jadi kalak Kristen? Apakah lit memang situhuna motivasi serayan Tuhan e ingin mersan kayu persilang? Atau menjadi serayan hanya mersan gelar sebagai pendeta, pertua, atau diaken? Atau engkanting gelar petunggungken, atau engkantongken gelar sebagai simbol saja? Adi memang sebagai simbol saja, pasti arah pudi kecewa. Adi memang engkanting gelar saja ngenca, pasti kecewa. Adi memang mersan gelar saja ngenca, jadi kalak Kristen, jadi serayan hanya gelar saja ngenca, pasti arah pudi lit kekecewaan. Tetapi ise jadi kalak Kristen, ise jadi serayan, memang kin ia ersura-sura mersan salib, berarti ia tahan menghadapi segala tantangan. I bas ia nggeluh sebagai serayan ntah pe sebagai kalak Kristen. Jadi, adi ndarukur kita kalak si memang benar-benar ia mersan kayu persilang sebagai kalak Kristen, kalak si bage dia nge situhuna bicara kai pe jadi sebagai kalak Kristen, ia la mundur selangkah pe, tapi malah menjadi sada sukacita. Anem gia sekali lit i bas ia penderitaan erbage-bage. Labo sangana awal ngenca. Bagi kalak Jerusalem enda, awalna memang luar biasa sambutenna tentang Jesus. Aku kuidah melala kal kalak Kristen enda, tangtangna ia jadi kalak Kristen e, luar biasa keriahenna, meriah kal kapna tenahken mama mami, bengkila bibi, teman meriah, potong si empat nahe, si dua nahe, ras si la ernahe, potong ikan, potong manuk, potong babi, perban riahna. Enggo ndai peridiken, deba ka enggo itangkuhken ras si debanna, meriah tuhu-tuhu. Tapi kai nge motivasi adina memang benar, ini akan bertahan lama. Tapi adina kune la benar motivasi, enda akan luntur. Erkiteken kai? La benar motivasi, bali ras kalak Jerusalem enda ndai. Motivasi duniawi. Ngayaksa sada bulan banci denga tutus. Pedua bulanken banci denga tutus. Petelu bulanken enggo kurangi-kurangina. Tandai sada tahun banci jadi tah enggo engkelangi. Tandai 2 tahun mungkin banci jadi enggo katepen lanai reh. Tandai 5 tahun mungkin banci jadi lanai idah. 5 tahun ku datas banci nge situhuna enggo ka ia ncukuraki gereja, ncukuraki serayan ras si debanna kerinana, seh engkai erkiteken jadi kalak Kristen ndai pe motivasina lenga benar. Motivasi duniawi. Adina bas 1 Korintus 15 ayat 19 katakenna, ise jadi pengikut Kristus e motivasina terjang doni enda ngenca, ia me si liahna i bas kerina jelma. Jadi berarti kita jadi kalak Kristen enda labo motivasi doni, tapi kita e mekapken sebagai pengikut Yesus Kristus, adi Jesus menderita, kita pe mesti ambil bagian i bas penderitaan e. Jadi kita sebagai kalak Kristen enda i bas ngenanami kiniseran erkiteken Kristus, labo erkite-kiteken ikut-ikutan, tapi erkite-kiteken arus kin lit kita muat bagin i bas penderitaan Kristus. Buat baginndu i bas kiniseran Kristus. Bage nina i bas kitab 1 Timotius. Jadi kalak Israel tah pe kalak Jerusalem ngangkatken Jesus sebagai raja doni si mulahi ia i bas penjajahan nari, e situhuna terlalu kecil untuk Jesus. Adi atena terjeng bagi Raja Daud, uga ia marenda memerintah maba kemakmuren, itu Yesus terlalu kecil dianggap kalak Jerusalem enda. Yesus lebih asa raja i doni enda. Yesus e mekapken raja i surga ras i doni ntah pe juru selamat untuk kerina manusia. Jadi Jesus e mekapken reh ia i surga nari ku doni enda, perban keleng atena manusia bas doni enda. Reh surga nari ia ku doni enda gelah banci kalak si i doni enda lit pagi dalanna ku surga. Jadi berarti misi Yesus reh ku doni enda e me misi keselamaten si tuhu-tuhu ncidahken keleng ate, e maka nggit ia jadi manusia. E makana Yesus e ngenanami kiniseran secara manusia, ia mate secara manusia. Adi la ia reh bagi rupa manusia, la lit kematen. Dibata la banci mate bage ia. Tapi manusia mate. Adi la mate, la lit kekeken. Adi la lit kekeken, berarti la lit kenangkihen. E makana kai si nilakoken Jesus, ia reh ku doni enda, ia ngenanami kiniseran, ia mate, ia kubur, ia keke, ia nangkih ku surga. Enda mereken jaminen man kalak si tek man bana, bahwa kalak Kristen enda pe labo ngadi i bas kiniseran, la ngadi i bas kematen, la ngadi i bas paksana pagi ipekeke, tapi ngadina i bas Kerajaan Surga, erkiteken Jesus njanjikenca, ia lawes ku surga nikapken ingan man kalak si tek. Berarti jelas kal je situhuna bahwa kalak Kristen enda arus nge ngenanami kiniseran untuk ndatken kesenangen bagi Jesus e sendiri. Tiada kesenangan tanpa melalui pintu penderitaan. E kalak Kristen. Tiada surga tanpa ada penderitaan i bas doni enda. Jadi, mesti iawali lebe bengket arah pintu gerbang kesusahan, penderitaan, erkiteken Kristus. Labo erkite-kiteken si deban, tapi erkiteken Kristus. Jadi, kalak si menderita erkiteken Kristus akan berakhir dengan happy. Erkiteken kai? Erkiteken Jesus Kristus e sendiri enggo ncidahken jadi i bas geluhna tupung ia i bas doni enda. Endingna e mekapken kemenangen. Labo penderitaan, tapi kemenangen. Jadi senina ras turang i bas Tuhanta Jesus Kristus, Jesus reh i Surga nari ku doni enda, e me labo jadi raja si memerdekaken secara fisik, tapi kerehenNa ku doni enda melepasken manusia i bas kuasa dosa, kuasa iblis, lumpur dosa nari. Sebab igambarken manusia enda desken kalak tenggelam i bas sada lumpur, lanai terselamatkenca bana, adi uitken reh bagesna, e maka reh dekahna, reh lemasna, tapi ope denga mate, reh si nolong ia, si la ia berada di lumpur, e me Jesus Kristus. E makana sangap kal kita banci jumpa denga ras Jesus. Tek kita man baNa bahwa Ia adalah Juru Selamat si ngelepasken kita i bas lumpur dosa nari. Jadi, Jesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Ia me situhuna si melepasken manusia i bas perbudakan-perbudakan dosa nari. Adi bas kitab Invocatio ndai, maka i je ikatakenna bahwa lit kari sada paksa, maka bangsangku ngiani ingan si desken pekan si la kurang launa maler. Adi bas padan si ndekah enda gambaren pardis. Peken si la kurang launa maler, pardis. Berarti Jesus e situhuna menuntun jelma i bas doni kegelapan nari ku bas sada ingan si cukup meyakinken banci erbahanca turah kemalemen ate secara sempurna bagi pardis. Jadi Jesus e la hanya memerdekaken secara doni, tapi Ia memerdekaken secara utuh dan sempurna, secara permanen. E makana i bas Pasion si pepituken enda, e me minggu si ngerana kita kerna kiniseran Jesus, seh kari puncakna i bas Jumat si Mbelin Jesus ipakuken. Kiniseran si nialami Jesus e guna engkelengi manusia. Kiniseran si nialami Jesus secara manusia bukan hanya secara fisik, tapi secara psikis. Sebab Ia ialo-alo jelma si nterem dengan motivasi duniawi, enda pe kiniseran man Jesus e. Engkai maka merupakan kiniseran? Sa Ia Raja si ngelepasken manusia i bas perbudaken dosa nari, tetapi ternyata Dia disambut oleh jelma sebagai Raja doni, e pe si merupakan sada penderitaan i bas Jesus. Ia Raja di atas segala raja, si erkuasa i surga ras i doni, tapi jelma si nterem ngalo-ngalo Ia secara doni saja, secara pemimpin politik saja, padahal Ia reh bagi rupa manusia jadi Juru Selamat. Enda kiniseran secara psikis i bas Jesus. Memang la Ia ngerana man jelma si nterem, man kalak Jerusalem ndai, "Bukan itu yang saya maksud," la bage nina. Tapi kuakap dekam bicara la pe bage bas Jesus lit nge situhuna tersirat, labo bagi sura-sura si nibahanndu e sura-surangku. Banci jadi bas kita ngerayaken Paskah pe semarak silakoken, ntah maun-maun Jesus e kari ngerana man banta, la kap ena si kumaksud. Ntah i bas Natal meriah-meriah siakap, keri puluhan juta, meriah siakap, tapi deherte lit kalak melehe, la singet pe lang. Ntah labo bagi Natalndu ena si kumaksud, nina Jesus. Jadi, Jesus enda situhuna menghendaki bahwa Ia ialo-alo bukan secara duniawi, tapi Ia ialo-alo secara Tuhan ras Juru Selamat si reh ku doni enda. E makana Jesus e situhuna adi nen ndai arah bena-benana nari ia ku Jerusalem, e ncidahken bahwa ia situhuna lit ncidahken kedibatanna. Tapi la idah oleh kalak Jerusalem. Mulai ndai ia i bas berkat nari, tehna kai si terjadi, lenga pe idah jelma si nterem, lenga pe ikataken jelma si nterem. To lawes kam ku arah lebendu, idah kari lit je kelet ndai tambat ras anakna ia, tentu lit kari nungkun kai maka osarindu, kataken kari perlu Tuhan nindu, nina. Teh Jesus e kerinana. E maka pusuh kalak ah ndai ngalo-ngalo secara duniawi pe, teh Jesus e kerinana. Alu bage situhuna Jesus e, lenga pe sibelasken enggo tehna pusuhta e. E maka la perlu kita enda erbuni-buni man Tuhan. Jesus e situhuna sangat tahu apa pun yang kita alami. Sangat tahu bagaimana dalam hati setiap jelma. La banci la ieteh Jesus. Sebab enda ndai pe tehna kerinana. E makana marilah kita sambut Yesus itu bukan hanya sekedar Raja doni, tapi Dia adalah Raja surga. Ia mekap Tuhan dan Juru Selamat si tuhu-tuhu si arus sibuat baginta i bas perdalanen si enggo ilakokenNa selama Ia i bas doni enda. Enda renungenta i bas minggu si sendah, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, pengasup kami makekenca, gelah kerina kami alu motivasi si payo i bas kami ngikutken Kam. Banci tuhu-tuhu kerina kami ermeriah ukur i bas kami enggo ipilihNdu jadi sikerajangenNdu. Adi kune lit motivasi langa payo, mindo kami Bapa gelah iluruskenndu, gelah mulihi kerina kami jadi kalak Kristen, jadi serayanNdu, tuhu-tuhu bagi si ngena ateNdu. I bas Jesus Kristus kami ertoto. Amin. E makana jemaat, mari ras kita kerina tedis siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh beru si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen kundul, e makana seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujur, si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung kita nehken persembahenta, rende kita i bas Kitap Ende-endenta nomor 71. O Dibata Bapa kami, Kam kap ulu geluh kami, kerina si lit i bas kami, bas Kam nari kap rehna, subuk gegeh, pemeteh, kiniliten, kerina enda aloken kami bas Kam nari. Sada bagin si enggo berekenNdu ipersembahken kami sebagai tanda pengataken bujur kami. Ajari kami, Tuhan, gelah banci reh ulina i bas kami ersembah man baNdu, gelah gelarNdu ermulia malem ate kami. Ertoto kami kerna kerinana perpulungenNdu, pasu-pasuNdu, si kurang megegeh ipegegehiNdu, si sakit ipepalemNdu, dingen si lit perbebenna berekenNdu jalan keluar, alu bage Bapa tuhu-tuhu kerina perpulungenNdu ipegegehi. Jabu-jabu kami jadiken jadi jabu si ketuahen, ajari kami ndalanken tanggung jawab, gelah kerina jabu kami harmonis, jabu si mengandalken Kam. Anak-anak kami si sekolah bahan makana seh kerina sekolahna, si enggo tamat berekenNdu dahin, si enggo erdahin si langa erjabu gelah erjabu, bage pe si enggo erjabu langa ka jumpa tuah, Kam mereken tuah ku tengah-tengah jabu. Kam si mpegegehi kerina kami i bas erkiniteken, gelah kiniteken kami e peturah keriahen, keriahen e desken tambar si pepalem kami kerinana. Ertoto kami, o Tuhan Dibata, nandangi sidang sinode GBKP si nilakoken tanggal 23 seh 30 April 2025 enda i Sukamakmur. Bere Tuhan maka kerina persiapen panitia, moderamen, rikut ras klasis, utusen runggun, bage pe ras unit-unit pelayanan ras kategorial tek kami Tuhan pasu-pasuNdu, gelah banci idalanken sidang sinode enda alu mehuli, gelarNdu si terpuji, maba kiniulin ras pasu-pasu man kerina ngawan ni perpulungen. Ertoto kami nandangi pandita, pertua diaken, guru KKR, pengurus kategorial, pengurus penjuru jabu, ras kerina anggota jemaat ipasu-pasuNdu, maka ertambah-tambah kemalemen ate kami, keriahen kami, ndalanken aktivitas gerejaNdu. Baik i bas hari-hari raya gerejani si nandangi lakoken kami, Kamis Si Badia, Jumat Si Mbelin, Sabtu Pengarapen, ras Paskah. Bere Tuhan makana banci reh teremna kami ngikutisa, reh teremna kami beribadah, gelah kiniteken kami semakin ipegegehi, alu bage Bapa, gerejaNdu semakin bertumbuh ras berbuah i bas erkiniteken. Bage pe i bas petugas-petugas minggu enda, Kam masu-masusa, baik ia sebagai liturgis si nehken kataNdu, si jadi koordinator, si jadi petugas persembahan, si ermomo, bage pe ras si ngalo-ngalo perpulungen, pemusik, song leader, si bertugas i bas infokus, sound, lonceng ras si erkira jemaat kerinana. Tek kami Tuhan pasu-pasuNdu kerinana, maka ertambah-tambah semangat kami i bas ndalani kegiatan-kegiatan gerejaNdu i jenda. Toto kami kerna BPMR, pertua diaken ras emeritus, bage pe ras pandita, kerina ipasu-pasuNdu sebelang-belang GBKP enda. Jadiken dage, o Tuhan, maka kerina si muat bagin guna pehuliken pasu-pasuNdu kerinana, o Bapa. Bagenda me, o Bapa, endesken kami pertoton kami, isempurnakenNdu ras kami, reh kami i bas Jesus Kristus si mada gereja. Amin. Alu mehamat, mari ras ka kita kerina tedis, e makana i bas paksa enda kita nehken perpadanen man Dibata. Jesus enggo reh jadi Raja ku bas kegeluhenta. Ia me Raja si erkuasa, dingen Ia pe la tertaluken doni enda. I bas Ia me kita mejuah-juah dingen terkelin. Ateku tetap ngerajaken Jesus i bas geluhku, gelah lanai aku talu i bas kuasa dosa. Jesus enggo reh jadi Raja si mbebasken manusia i bas kuasa dosa nari, i bas perukuren si banci encedai. Akukenlah Ia jadi Raja i bas geluhndu, ras sisaksikenlah kiniulinNa e. Meriah ukurku erkiteken enggo kuidah pendahin Tuhan si enggo mulahi aku i bas kuasa dosa nari. Kusaksiken me Yesus jadi Raja i bas perukuren ras perbahanenku. Marilah sipeteguhi perpadanenta alu ras kita rende ibabai pemusik ras song leader. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami alu si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina kekelengen Tuhan, bengketilah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Tetaplah inget kebujuren ras perkuah ate Dibata si mbelin guna keselamatenndu. Lakokenlah kata Dibata si enggo ibegindu, dingen la alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari si jadi gegehndu. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, sabap Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap dingen si masu-masu kam. Amin. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami, Tuhan, erkiteken kebaktin kami i bas wari enda enggo erdalan alu mehuli. Ras kataNdu pe enggo ibegiken kami. Erpengarapen kami, KataNdu enda ngasup kami dalankenca i bas kerina dampar kegeluhen kami. Ertoto kami kerna kemahenNdu, baik liturgis bage pe pengkhotbah si enggo nehken KataNdu. Pasu-pasuNdu kemahen kami enda, Tuhan. Pasu-pasuNdu kesehatenna, gelah ngasup ia ngelayani i tengah-tengah perpulungenNdu, gelah arah ia pe melala kalak ngakuken Kam sebagai Tuhan ras Juru Selamatna secara pribadi. Bagem toto sembah kami si la sempurna enda, sempurnakenndu, reh kami i bas sada gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.